Isai Taiwangi mipum khudimakna khwaidagi hena pamnariba kala punumaktagi athoiba kala ni isai karigisu pamdani isai aikhoi miyoibuga tanna thana yadraba aduguloba mari ama leiri awabada isai sai nungaibada su isai sai kapada su isai sai aduga nokpada su isai sai maramasina punumaktagi athoibani isai hainai isai yaudraba mi adudi hingbagi kanadre haiduna sumlambasu yai adubu ngasi Rock with Arun YouTube channel adugunba isai bu pamjariba isai da ngaujariba kalakar sing adugi damakta oina sinjabani first YouTube song competition ngasi competition asida yaubi gadoriba kalakar khudingmak masagi talent lairaba adugunba saisakpi ngактani adubu laibak thibadi asigumlaba talent lairaba kalakar sing ase ngasi phawa achauba platform amata phangdri makhoi sing asibu promote tawbiba oi amadi tungda achauba platform kaya phangnanabagi pandamda sinjabani first YouTube song competition on Rock with Arun competition asida kalakar kayana magi haijaba kaya puthoktuna athoi ahen tanagadori adom sumi eng tabiyu aduga adom gi khwaidagi pamjaraba kalakar sing adugi serial number maming sing comment da thambiramu amadi yauriba kalakar sing asibu puning thogarpiyu haiduna Rockwood Arun ge maikaidagi miyam ge mafamda dolukna ningsingjari housing mieng tabirasi the first YouTube song competition on Rock with Arun Thamoiduna thamoisigi awaba karigi khangdeba nangbo waina nungsijaba karigi nangna udaba Thamoiduna thamoisigi awaba karigi khangdeba nangbo waina nungsijaba karigi nangna udaba Otlanu Nungshiba thamoise thembiro khangdiro ubiro aigi nungshiba Otlanu Nungshiba thamoise thembiro khangdiro ubiro aigi nungshiba Thamoisinadi nangbu aitagini khanjage ichasinasu nangbu mikup khuding sonjage Thamoisinadi nangbu aitagini khanjage ichasinasu nangbu mikup khuding sonjage sanglaba punsi khongchatsu nang taga chatninge fajabasu nungaibasu nang aitagi hoininge Otlanu Nungshiba thamoise thembiro khangdiro ubiro aigi nungshiba Otlanu Nungshiba thamoise thembiro khangdiro ubiro aigi nungshiba
kanagi saktam thammoy aigi kaikhini lapkhino inaktagi sonjabini kaubino yengluno kanagi saktam thammoy aigi kaikhini lapkhino inaktagi sonjabini kaubino nanaktada leijage nungshiba tambiyo aigi punsi chupase momontanok jage Otlanu Nungshiba thamoy se thembiro khangbiro ubiro aigi nungshiba Otlanu Nungshiba thamoy se thembiro khangbiro ubiro aigi nungshiba